me lose her. That girl is a thief. She stole my wallet. Ah, ina wiala. How na go concern me now? Eh? She stole your wallet now, e no concern me. I see all my blood for ground. You're telling me she stole your wallet. You go come pay my blood o. Pay you for what? Are you the one that blocked me? Eh? Just thank your star that I'm in a good mood. If not, I will slap you. Hey! Idiot. Fine, make I give am slap. The place, the mad. You want to rock me? Rock me for gịnị kwanụ? Kisha, isha, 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 wakalagi. Nonsense man. Waka there. Rubbish. You want to rock me? Ah. Wait o, wait o, wait o. Something dey wrong somewhere. I dey suspect this woman. Nkechi don dey, e go don dey chop something outside. Because I no understand this one wey be say every day I go dey use mouth dey beg Nkechi to give me something make I chop. Nkechi no go gree. I dey very convinced say this woman dey chop something outside. Because this na the same Nkechi wey be say every day, morning, afternoon and night, Nkechi no dey let me sleep because of one dough. Now, Nkechi dey deny me dough. Plenty reasons wey full basket dey wey make me dey convinced say Nkechi don dey do this thing outside with another person. Ah, Nkechi, Nkechi. See, make I tell you, one day, one day, God go on him fan for highest. Breeze go blow. Fowl yansh, you go see am. If dem ask you, you go say, na hustle we dey hustle. Which kind hustle be that? Na hustle we dey hustle. If dem ask una, una go talk say, na hustle we dey hustle. Which kind hustle be this? Na hustle we dey hustle. Babe, shey you don see my cabana now? Hi. Na here, eh? Na I dey put my head, take dey rest every day after every hustle. Hi! Chukwu Abiama. Chukwu Abiama, Biafo. Hi, my sister. Yes. So you wan tell me say na here you dey live? Uh-huh. Na here you dey sleep? Uh-huh. You dey wake up? Correct place. You go sleep? Ah, but here dey very, very risky now. E dey very risky. No, no, no. At all. What if all these bad boys come, Eh? Hey man, come do wetin? Make ife. Yeah. Wetin you go do? And what when rain dey fall, where you go come sleep? Na today rain dey fall. My sister, abeg leave matter for Matthias. You see those bad boys wey you dey talk about, those tout agbero dem. Na all of us dey run things for this area. They know me, I know them. We know ourselves. At times they dey come crash now. I fit rent small space for them. They go crash. At times I fit go their side. So nothing dey happen. Ọ bụ eziokwu ka ị na-agwa m ife a? I dey tell you. Na true you dey talk. Na fine place be this o. Hey. Cool place. No house rent. Wow. You see, make I tell you something, eh? Na Lagos na we dey. And only person wey don wise tear eye reach back na fit survive for this town. If not, hungry go kill you die. Eh, ka banyere, eh, eziokwu ka ị na-ekwu, but my sister, my sister. That job wey I see you dey do for bus stop. You know say that job dey very, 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 very risky. What if ndị eke police come catch you? Ah, ah. They dey catch police? They no fit catch me. Me, I be Warri babe. And for where I come from, Warri no dey carry last. Worse, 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 worse come to worse, na draw we take end am. You dey hear me so? They no fit catch me. You see that thing wey I dey do outside, that's na I take dey see food chop. Eh? If I no hustle like that, hungry go kill me. You wan make I kpai before they come carry my body? Eh. Ah, ah. E gat to dey hard to live for this town. E no easy o. My sister. My brother. But that job dey very risky. I no wan make you do that job again. Ọ dịrọ mma. Oh, my sister, my sister, see, e gat to dey hard to survive this thing. Nothing risky. As human being dey so, everybody dey risky. You understand? You see this place wey you dey na cool place. I no dey pay house rent. I no dey pay NEPA bill. Even light sef, no, cool breeze go just dey blow you. I fit even rest. Ah, well, no, I no take plenty money. Ah, just small. Make you be my tenant. Ah, woman, you see the makeup? Eh? Una wey be women with makeup, una go just make up, make up, make up, so the person go lose appointment, lose contract. Eh? See, pack this thing, pack this, mo go, Mo go where this person wey dey go meet now. Anything wey go make us miss this person, I no go like am. So pack these things, make we go. I come and finish my touch up. Oh, touch up. Yeah. See, pack, pack. Honey, you see this guy wey dey go meet now. Honestly speaking, this guy na big dude. This guy, if you see this guy, just you never even tell where this guy enter our contracting business. So God don bless this guy up and down. God don bless this guy left, right, and center. Really? This guy money dey respect am, no be him dey respect money. Na so people take get luck for this life. I dey tell you, if you see this guy, oh, I no even know. If you get luck, eh? If you get luck, come be say this man come take you as your only supplier. Honestly, anything wey you look for for this world for 1 year, you go get am from this guy. Abeg, jare, make I hear body. I say money plenty reach. Money? That guy sef, eh? I just say bank sef no dey accept the guy money again. All your accounts don full. Now you dey bury money for house. Honestly. So pack these things, make we. No talk too much. Make we go, make I go take this my koro koro eye, see the money. Seeing is believing. Pack these things, pack these things. Off this fan, no. You know dey off am. Okay, pack these things, pack, pack, pack. Pack these things. You off this thing for switch. Make we dey go, abeg. Too dey like to wahala yourself. Ehe, nwanne m nwaanyị. Nnọọ. O. Thank you. Nnọọ. Cha. Nnọọ. Ehe. Welcome. Thank you. This na my friend. Her name na Shaki. Eh. Shaki. Well done, babe. Ehe. Na my frat mate. Oh. We living here together. You understanding me? We living here together. And we have concluded that you start living here with us. Hey, correct, babe. Jump knuckle, jump knuckle. Ah, Shakirati, oya, jump knuckle. Hey, una thank you. Ah, hey, hey, this guy house. And we have agreed that we'll show you the way, the truth, and the easy way to make money. Ego, ego. And no be that giri, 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 giri way you dey use dey make money. In a very, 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 very calm and quiet way to make the money. Thank you. Thank you very much. Kai! Ah, Jackie, thank you. Eh? Oh, hey. Una, thank you. I thank you now. Efe. Eh? Eliza tell me everything about you. And I come use my church small mind come say, okay, make you follow us come live for here. No shaking, no wahala. Nothing do you. Thank you. God go bless una. God go dey bless una dey go. Una go get house wey fine pass this one dey go in Jesus' name. Ah! Thank you, eh? Thank you very much for this accommodation. Eh, but e get one thing wey dey confuse me. You see this road wey you say you go show me? You know this road wey you go show me to take make money? I hope say no be the bread wey una dey carry for head. This agege bread na I wan take make money. Possible? Sure, guys. Yeah, yeah. Wetin I talk una dey laugh now? Obele nwa. Eh? See, make I just tell una. Hmm? You see that work una dey do for town? Eh? As a jungle babe. Na hard job. At times, eh, I dey make 3,000 to 5,000 a day. Oh. E no easy o. Oh. E no easy. Everybody know me. No shaking. Na me dey run things for this town. Hey! Obele ego. Ha! 3 to 5K. Times am na. Lee anya, look around this place. Look around the environment. Are you seeing the environment? Fine na. You look well. I don look. See from parlor everywhere. Fine, see. Hey. Here be like say na poor people living here. Here be like say na hungry people living here. You looking at Shaki. Fresh. You looking at me, Eriza. We are the big girls in town. Hey. You understand? Eh? No pray pray for jungle o. Or abi, are you a Rena? For where? You be Rena. Dem dey take respect to say what wan start. E no possible na. Efe, Efe, calm down. Make I now gist. Correct, babe. See, let me tell you. You see this hawking business? That one na better heavy camouflage o. Before we finish with you, before we change this your cloth to shoe up, you go understand the package. No be all this baby, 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 baby. Hey! Na the more you look, the less you see. Correct babe, Shakirat. Hey! Una be the babe. By the time you go understand this game, before we go kpughele the game, kpughele the thing for you. Ego, ego. Your eye go come turn around. You come become big girl. Ha! Don be big girl already now. From the streets to the house. E no easy o. No be all these Jamaican clothes wey you wear come. Your eye go change. You dey sharp, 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 360 sharp, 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 degree. Sharp, sharp way. Like this. Hey! Wait. Wetin be wetin? My phone go don dey ring. You leave bag inside motor. You ask me wetin? Respect yourself o. But just wait small. Na welcome, sir. My oga say make I no vex. Say him dey come. Okay. Okay, no problem. Tell am say we dey wait. Okay, sir. I'll tell you. Wetin be your problem? For where? For here. Abeg, I don tire. Which kind nonsense be this one? Since wey person come, you go just sit down here. Eh? Dey Common sense no tell you say this man na big man. Eh. You know say big men na so they dey do, they go take their time before they go come out. I wan wait die. I wan wait die. Come, na person house, respect yourself o. Na person house we dey. Respect yourself, abeg. Na Ah! Oga mi o. Eh? Where Aladu dey o? Ah, ah. I know. Oh yeah, Somi, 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 Somi. Help me down. Jesus. Sophie, no for my market now. Ah, ah. Èmi mo kó bá yín. Alpha. Abeg, you get cold water? I don tire. Alpha, cold water, gane ni, you know say. Tell me. Yo, I no go fit this kind business again. I no go fit. I don tire for this kind business. Ah. Like say we go change the business. But simple, I can't do this kind of thing again. Ah. Even me sef, I confuse. Eh? I don tire too, but wetin we go do? Eh? But wetin dey surprise me be say, those girls, those fine, fine big girls, no be the same bread wey dem dey sell, wetin we dey sell? Eh? No be the same bread wey dem dey sell, wetin we dey sell? But dem dey finish their own, dem get money, dem dey use car. Eh, see us here, we just graduate finish, dey sell bread, we no dey sell sef. I don confuse, I no know wetin to do. Like wetin I dey think since na im be that o. And I even get sleepless night because of that thing. I don dey think am, think am, say when I see you, I go tell you say, go approach those girls o. Eh? Steal small expo from them. Eh. How they take dey sell their own, go take sell our own. Ah, ìyẹn náà dáa. Eh, but those girls, their eyes, ah, ojú wọn wà lókè. You sure say they go tell us? Who just approach them? There's no harm on trying. Try to talk am through. Abi? Abi? Who just go? Who try? Okay, you don chop? I never chop. I know say you wan bread. You wan bread. Oya, gba, gba. Gba, aja, gba. Alpha, kò sí butter o. Una welcome once again o, eh? Mr. Alex, how you dey now? Ah, you see as we dey now, you know, we just dey fine. Only say hungry no dey let us come outside house. Eh? For where? Shey hunger dey fit worry big man like you? Eh? No dey lie. Hi! You look me finish, dey call me big man. Eh? If you dey call us big man, na wetin we go call you? Mr. Alex, abeg, abeg, no just start. You no dey change, eh? I no fit laugh. I get boil for throat, abeg. Abeg. If boil dey your throat, buy Ampiclox na drink. You know, e go comot the boil. As you don do, I no fit laugh, abeg, stop. Alex, see. Oga, na my wife be this. I know say you no know am. No, I no know am. You no know am. She na supplier too. Okay. Yeah, she na supplier. Nkimo. Sir. See, this one na that my friend wey I dey tell you about. Don. Na him be this. Well done, sir. You understand? Money dey go message for am. Honestly, too much money, man. Well done, sir. My dear. I don hear plenty good things about you. Eh, hope say na better, better things you dey talk. Better, better things. Well done, sir. Eh, we thank God. How you dey, my dear? Fine, sir. Hope you dey take care of my good friend very well. I dey try, sir. That's great. That's great. Eh, you know wetin go happen, eh? E get one building contract wey I get. Yeah. But I no fit collect am because I get too many work for hand, eh? Yeah. So wetin I go do be say, I go just give you the contract make you do. Hey. Oh my God. What did you just talk? Your God. I say I go give you the contract. Oh. Yeah. Don, I no know, I no know, I no know. You know say if all these good good things wey dey do, if na food, my belle for don big like your own. You no dey ever try to dey do good. Eh? Ah, God, thank you. God go bless you in short. Thank you very much, sir. Honestly speaking. Thank you, sir. God will bless you. Thank God. Yes, sir. I don give you already. As I talk, talk na do. Yes, so. Another thing, eh? You go tell your wife, hmm? Make she come see me later. Make I give am supply contract for three buildings. Hey! Hey, thank you, sir. Thank you. Ah, ah. Oh, I don't even know. I don't even know. They will just dey talk about the one wey you don do. You go carry another one, one be. Eh? Na God. Thank you, sir. Which kind person you be, sef? Thank you. Anyway, you know wetin go happen, eh? In fact, honey, make we join voice together, pray for this man. This man don do something wey be say, ha, God! Ah. Anything wey go make this man im pocket leak, God, please avoid am. Amen. Anything wey go make this man regret, God, take am off. This man is a nice man. Anything wey go make, in fact, if your money, the source na gas, God go dey refill am for you. Amen. If na fuel, you no go ever experience fuel scarcity. Amen. All your money go dey come in quantum. Amen. God, please. E don do you. E don. Ah, which time you turn pastor, Mr. Alex? No, you know say God don dey call me since, but the network no dey connect. I no dey pick. I no dey, you know. No start, no start. I no fit laugh, abeg. Chai! Oh boy, yeah. See as I cack. Hey! See levels. Hey! Those contractors, they don enter one chance. Huh? And the motor wey they enter, you no get plate number, they no fit trace them. You see this package, eh? You see this package? I would say they come, they be on the bed, man on top, they do yaga yaga. Hey! Wow, wow, wetin we dey wait for now? Eh? Bring this agege bread, make I go work, make I go start my market. How you dey go? The blood dey hot. Hey! Cool down. Your blood too dey hot. Eh? Just cool your temper. Cool your temper. We dey go side right now. Very, very, anytime is coming, we are going to do Sure? Are you sure? I dey feel you die. Abeg, you feel me well. No, no dey hot. E dey hot. E dey hot. Cool down. I no wan miss this market. Cool down. Nda, ashikana shebe, again. Eh, wetin we go do for you? Abeg, no vex o. Me and my friend, we come tell people come take small excuse say, like, take advice, make we take dey sell our bread. Òótọ́ ni, ó tọ́jọ́ mẹ́ta. We go kiri, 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 morning till night. We no dey make am. Eh? Labanikawa, you know, gba àṣírí dé. We dey see una, you know, these girls dey drive the motor, dey wear, yeah, ring, yeah. Oh, fine, sha. Eh, now you say mo collect just small àṣírí. Iṣẹ́ adé, iṣẹ́ àwọn wa ṣá. Nwanne. Ime sị, oh, final fuck up. What of? So, you leaving your house, eh, with your two cockroach legs. You leaving your house, you entering this fine gates and this beautiful compound. You talking rubbish. Ah. Does Efe, Eriza, and Shaki, does we look like native doctors to you? Yeah? What is your name? Bisi Graduate. What is your name? Enna. Umuasa. Before I'm closing my eyes and opening my eyes, you have disappeared from here. Kí ló dé? Kí gba kí ni wàá gbé kí la jù báyìí? Ah, eh? We want to be like you ni a fẹ́ máa, eh? Máa wa mọ́tò ńlá náà. We are also girls, ọmọbìnrin. Àbí? Shut up! Ah. We don turn to mates, eh? Ah. We don turn to mates, eh? Ah. Before I close my eye, eh? Ah. Before I open my eye, you go move. Ah, ah, kí ló dé? Kí la gbé kí la jù ṣe bọ́mọge làwa náà? Wetin dey happen? Ah, eh? Since I just take rush those people comot, e no good na. How na body dey do like this? Babe, pack well. Abeg, una wey no even be us. Which kind thing be that one? Babe say dem wan learn work, make you no teach dem work. Anyway, sha, Oroma no im back. Now the time dey go. Time na money. I need to start making this money. I need to go hustle this thing. Do quick, abeg, I wan go sell market. Ah. How those useless girls go get mind entering there and telling us to giving them advice. To giving them advice. Oh. No need them be Yoruba wey dey here. No, they want to be becoming big girls. They want to becoming big girls. They need that now. They want to becoming big girls. You know say the girl dey. You sure say na this girl you know say this package now. You just dey kaka dey go. How you dey? My dear, that lady wey you connect give me, na my friend wife o. For real, if you see the way wey shock hold me the day wey I see she and my friend for my house. Come on, I'm telling you the truth. Huh? No, come on, come on. No, that one no fit happen now. I do like say I no know am, like say I never even see am for my life. Yes, so, well, no wahala, eh? Make we meet for our usual place later on. All right. Till then, I'll see you soon. This is serious. Honey, I don ready to go down, please. How do I look? Ah, fantastic. You look sweet and sexy. Sharp, eh? Very sexy. If you be knife, you sharp knife, you be sharpest knife. I am, I am. Honestly speaking, nothing do you. See, if you reach that place, don't forget to greet am for me. That was how they say. No wahala. Anyway, before I forget to tell you, your food dey on top table. Oh, food? Yes. Wetin you cook? Don't worry, if you open am, you go see am. Okay, if I ready to eat, I go eat. Okay, dear. All right, take care of yourself, yeah? All right. Ah! Ukun! I know my money no waste. Exactly wetin I see now I pay for. The thing is still working. Oga Contla, you just forget me since. Wetin I do? Na work, you know say na work we dey work, na work. Which kind work be that wey go make you forget? Ah, sorry, ah, sorry. Who be that girl wey I see for outside? Which girl? Wey carry bread. Na my friend. She just join our business. Her name na Efe Tobole. Efe onye? Efe Tobole. Okay, Efe Tobole. Efe Tobole. That girl no bad o. Oh. No, nothing, nothing. No, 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 no. Oga Contla. Huh? No, nothing, nothing. Nothing. See bread here o. No, no problem. I go buy bread. Huh? Oh yeah, come here, go give me something. Oga Contla. Come now. Give me, sha. Don't forget me. Come, come give me something, I beg. Oga Contla. Oga Contla. Oga Contla. Yeah, give me something. You just dey come forget me. Oga Contla. Sorry, sorry. Oga Contla. Sorry, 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 sorry. Oga. Eh? My bread. Go, go. Oh. Come, come. Oh. So, your husband, my friend? Me sef na surprise. Na so I see am. As the matter come be like this, how I wan take do am now? Na how you wan take do am pass as e be before? Eh? Abi you wan change your mind? Nkechi, na the thing wey I dey think so now be that o, eh? E get as e be now, eh? Your husband wey be my friend now, if he go make mistake or take miss, find out all these social things wey we dey do, tell me how he go feel now? Na how you wan take find out? Eh, Uche, you wan go tell am? God forbid. Me? No na. True. Ah, na him be say I wan use my own hand dig my grave be that. No. Ah, if you no worry wetin concern me. What will Uche do? Who am I to complain? You don start again o. Oh, go inside. Hey. Make you go take your hand dig grave for my body. Hey. My shovel don ready. Okay, baby. Make we go graveyard. Yeah. Come on now, you talk am. Omo, babe, eh, if I remember wetin those girls do me yesterday, ah, ó ń dùn mí, ó ń ká mi lára, e dey pain me. Those girls, they are devil. In fact, they be devil themselves. My dear, they are really devil themselves. They are really devil themselves. What is there? Just to tell you what to do o. Ló bá tán. Ah! But na wickedness. Na mere wickedness. You see, even Bible talk am. E say the heart of man is desperately wicked. Above all, evil. Kí ló kù? Na stinginess na. Only dem wan dey chop, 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 chop everything. Na greedy girls dem be. Ayé burú, ayé níkà, ayé níkà. I tire for life o. You no tire. I tire for life o. Hey, you remember the one of those girls wey, that girl wey dey right like this, wey dey near you for that one wey wey fat small. You remember say that girl no dey hard with us at all o. My spirit dey tell me say that girl fit help us. Otu today. Omo Calabar, Otu today, you don come. Shame no dey catch you. Eh? Disgrace never tire you. You no dey tire to chop embarrassment. Ah! See my armpit. No hair there. You fit go for me. I dey here. I no dey go anywhere. See, e be like say this friendship wey we dey do no good again o. But follow me, make we go talk to this girl. She fit help o. My spirit dey tell me say this girl go fit help. Ṣé wọ́n fìyà ṣe ẹ́ ni? They do you with disgrace, shame, embarrassment, reproach, everything. Abeg dey go. I'm a graduate. I have rep, rep, rep. Money. That's your guy. Na correct guy. Ah. The guy too much. You no go imagine. Imagine say the guy don already give me the building wey I dey supply materials. You no mean am? I dey tell you something. Eh? The guy too much. Ah! You see that guy? Don. I no dey take that guy drink tombo. Honestly speaking, I dey so respect that guy. You understand? That guy get open mind. And as he get open mind, wetin dey come in mind na give, give, give. Hey. If you come, before you go mention say your landlord say don give you money. Honestly, na make me dey respect that guy. That guy too much. Guy, no lie for you. That guy name, no be just Don. Him name supposed to be the Don, AKA Giver. The guy dey give well well. Eh? Hey! This one wey this guy give you, this thing impression wey impress you, dey make you happy like this. I sure say that guy over impress you. Imagine make person one day, one introduction, before you say Jack Robinson, make person don carry you go show, don give you the, ah, ah, the guy too much now. Jack Robinson. I said before you say Jack Robinson. Okay, I said which one be Jack inside this? Quick, quick, na be Jack Robinson, abeg, my. Oh, sharp, sharp. You see, money? Because of all the whole good, good things wey that guy dey do, na make me talk say, God wey dey for heaven, make he bless this guy well well. Amen. Replenish him pocket. Amen. Anywhere wey the pocket dey leak, make him patch am. Amen. Make him dey guide am. Amen. Dey protect am. Amen. So that plenty jobs go dey come. Amen. So that plenty money go dey come for you. Amen. So that you go dey give me small small. Na so. I dey tell you. Drink, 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 drink. Hi, hi. Abeg, make we cheers. Cheers to plenty money. Wey dey come. Ah. Even those wey don come, wey you dey save, wey you no wan bring out. Abeg, make I hear word. Na all your own money now you dey bring. Make I hear word. Leave this. See what I tell you. You know say children school fees don reach. You go bring small, I go bring small. See. Abeg, as you see me so, na youngie level na I dey so. Eh? Na youngie. Come o. No. I want this one. No shifting cultivation. Forget that thing. I am only the cultivator. Babes, wetin dey happen? Wetin dey happen? Una need to clear me for this package. Una need to tell me wetin dey happen, because if I stay like this now, I go allow soap enter my eye when I dey inside river. Ah, ah, Ogenekwa, what do you mean by that? Efe, abeg try make us understand, because we no get your point. You see this parole now? Una need to explain to me wetin dey happen. Ever since I dey follow una, I just dey carry last, dey carry last, dey carry last. And una know say Warri people no dey carry last. Worst come to worst, na draw go end this matter. For 3 days, I don dey follow una dey hawk, dey sell this agege bread. Nothing don change my body. Cash I no get. Na una dey make am. Una dey make the cash. Una never even show me how to get to the people wey be say go buy the original bread. Wetin dey happen, babes? Ah, nwanne, nwanne, cool down. Make I tell you obi. Nwanne, wetin obi? Na patience you need o. Na patience you need. You know say you just start this business. So all these customers, they need to observe you. If they no observe you, nothing go do, nothing, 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 nothing for you. You know say na we be the mamas for this business. So you go follow us. Anything wey we do, you do. So you go get the main idea wey you go use run this parole. You understand me so? So nwanne, calm down. Omoge, we are in this thing together. Very soon, money go dey flow for your account. Dey pump in, dey do anyhow for your account. We go now dey sing for you. Omoge lolowo, O-G-O. Hey, hey, only Davido na mumu. Una sure so? Now, you know say all these contractors wey dey here, they dey observe you. By the time they don observe you finish, money go dey enter your account. Ego, ego, everywhere, ego. They come dey say you do broad money. So my sister, calm down. Nwanne, you see me so? Calm down. Okay o, if na so the thing be, nothing mega. Just that man pikin gat to sharp. Man pikin gat to gallant. Because if I continue like this, na yawa. Na from club na just dey start o. So I no fit carry last on my side, not possible. Ah. No, no, come on. Omo Efe. My body dey hot o, I don tire to wait. Efe. All I do, I need to see those people. Efe, calm down, calm down. You know say we no fit do you like that, abi? No. We fit behave like that to her. Just calm down, money go come. Just remain strong. I be contractor now. What contractor? So you chop this bread like this, you no chop for house? I dey hungry, abeg. Since morning I dey work. Why your wife no cook for you for house? Work. Tired. Yeah. Yeah, na chop, na chop it. What's that? You know now, get work to do, get work to do. Oga, come line on now. You don spoil. Na you spoil me. Eh? Well, people think say na only bread dey sell. People think say na only bread dey buy. Oga, come chop, chop. You get work to do. Eh, abeg, that your friend wey you can there. Hmm? You give me number, abeg. I wan give my friend Uche. Hey. Contractor. Eh, mo go na. Oga, contractor. I no get power take do this thing. Na me go do. Who go take am? Na me go do the work. Ngwanu, ngwanu, nwoke ọnwa, ngwa. Shawo. Na you like am. Nah, man. No small thing. Ayo. They feel my shima now. They feel my shima now. Nah, they feel like this girl na okpo na, eh. You feel sweet o, make you allow me, eh, make I cut one cutting now, because this girl na better pikin now, they see am now. Make you give me 1 pound now, make I cut one now. But for you, you na my man now. Bayo, for who person body, you wan collect 1 pound? Sure, of course. Na one for you, na everything go dey stingy with. Omo, make you stop this kind play. Omo, which kind, wetin dey bring this kind thing now? You be okpojo, you be wife, you okpojo. Talk to this guy, be okpo. Eh, which kind thing be this one now? Eh? Which kind thing? For here now? Niggas, niggas, niggas. Hey, baby. Wetin dey sup for here now? Na we dey smile. Give me knuckle, John. No dey do anyhow, dey reason. You dey mad. Come and face down your eye. Wetin happen? This one na stand like say dem pour cold water, and I dey observe 1 minute side. Person die, wetin happen sef? Wetin dey sup, my niggas? Yeah. See o, see o, make I clear you one matter. Wetin dey happen? Ma dey hear you. Let me clear you one matter wey you no know. Eh. See, you don reach where you go caution this okpo wey dey here, oh, this wife okpo wey dey here. Eh. Don't say you go dey carry am dey allow where men dey, dey carry dey buga. Eh. But me, I go play am o, I go play am one day o. Nah, Brayo, make I clear you. Eh. See this our package don turn to one matter thing. You understand? I no understand this level again. Based on say level take follow them. You understand? I play somebody for here. No, no, wow. You dey give me knuckle, your father. But wait o, wait o, wait. Make una no tell me say na that thing wey happen last year una dey reason here now, una make us discharge us. But in that case, be like say una no want our company. No shit, no shigida, nothing spoil. Me, I fit die for this babe, but as e dey like, you see say na bomb church you wear. I don't, babes, come. Free am, free am. So we dey talk, babes, smoke. Come here. Hello. Na Ife be this. Thank you. Na Christian. The contractor. Thank you. Thank you very much. Yeah. But where you dey? See, I wan make you come to Villa Toscana. Villa Toscana. You know the place? Toscana Hotel. Yeah, thank you. Come for evening after work. No tell Eliza. Of course, you know that the name is not beginner. All right. Thank you. Gist us, gist us, gist us. Tell us. No, you just enter town. Eh? Na our duty to take you out. Make sure say you feel fine. Nah, nah, nah. I wan carry una chop government money today. Eh, how about the proposal wey you submit that time about government estate? Proposal? No be him I dey talk na when I talk say I wan make we chop government money. Building wey don reach lintel. Eh? See this boy o. We go dey waste prayers for. I dey tell you, eh. Ah! You no know say even yesterday night I nearly sleep for church. And I even sure say him and him wife go don quarrel. On top my matter. Inside your matter o. You go get something, but make una no vex, eh? You know this government work, when they say go, you gats to go. And when you start to go, you must put your eye down. Make you supervise things well. If not, all those yeye foremen, those useless boys go just spoil work for your hand. You know as e dey be na. You have a point. Bam. I tell you, eh, you have a point. Na true. Eh, that means I will celebrate. Yes, now we say don enter. You dey take us out this night. This night. Me, I come dey fear. Abi you no know me again, contractor Uche. Yes. Four. See. 112 based on. Na so we go buy am. I no fear. Just give me a name, place and time. Any other thing, we go roll am. My brother, congratulations is not easy, man. Thank you. We thank God. Na God, the God wey do am for me, go do am for una. Thank you. Thank you. Thank you. Amen. We go do am. See, make I tell you. You know say they say all works and no play make all the contractors dull men. You go school. You go school. Kwa Iko. Very good. So he make point. See, make I tell you. He say if government give you work, eh, you need to dey there. Monitor am. Dey monitor am, dey follow am. Otherwise, those boys wey dey do work, they go spoil work for you. And when they spoil am, na you the government go begin chase. Because na your name na im dey book. Eh, so na you chop them. Oh, because na your name na im dey list. Before you know, come, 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 who be that? Na EFCC. Yes, so make I tell you, eh, the partners wey all of us go dey this night. Eh? Let me bring my phone. I'll make the call. You know, you know, contractor controller. You understand now? You know as I take dey like them, eh? No make mistake. Contractor controller. See, make I tell you, no senior contractor for this one o. You understand? Uh-huh. No, you know say you come from Abuja, so you wait. We go select. Eh? No be bend down o. We go stand up select. The one don select finish. The remaining, you go take. Make I select last. Yes. Remnant. Be like say you no want contract again. Leave am there. Drink. I no hear wetin you talk. Drink. Leave am there. Hey! Babes, I enjoy myself last night. Die! You see that bobo una arrange for me? Eh? That guy wey balance him balance. The bobo don scatter my head. E come reach one stage, e come be like say na dream I dey dream. When be fair. Ah ah, you never see anything. Hey! Ah ah, you never see anything. You just dey hala, dey hala. I dey tell you. So you wan try talk say you enjoy last night palo? Ah ah, I wan enjoy and die. I dey tell you say the bobo tight. Efe, hush. Eh? That one na wetin English people dey call tips of the iceberg. Wetin you experience last night, eh? Na intro. By the time we don hook you up, eh? Hey! You go know say you dey the right ogbonge business. Jackie, just match break there. Wetin you dey try tell me now be say they never grind beans, moi moi don dey smell. Babe, ma be faithful. Who be faithful? Just meghe anya gị. Open your eye and relax. Level. Babe, just relax. When you don make money finish, eh? Ego na-achụ gị, ị na-agba. Ego na-achụ. Na money? Money dey chase you. Ị na-agba. Na so I want am. Ị na-agba. Na so I want am. Ị na-agba. Na so I want am o. Ah, you dey learn work. Hey, for here. Baby dey for bed. Man dey on top dey do yaga yaga. Yaga yaga. You see this parole now, eh? This na the correct package. No be that kind pickpocket thing wey I dey do for town, dey hustle, I wan kill myself for 5,000 naira. This na the main thing. I dey the right clique. That one no enter. Oba na cha cha cha. Oga man no him ban na. Ah ah. Hey, why una dey laugh like this? Eh? Why una dey laugh like this na? That Last night, e be like say na night of the police. I dey tell you, eh. Ha! Na you dey talk small small. Shit, baba. I say I enjoy the thing, enjoy, enjoy. At the point, I come dey pray to God, say, "God, please, make day no break. Make this night continue going on and on." Ah. I know say that guy, he enjoy the girl already. Hey, but na true. Yeah. Who be that girl? Na my girlfriend friend now. Eliza. Eliza girlfriend. She just joined the business now. The girl too much, oh. The girl too fine. Super. Okay. The way you take dey talk like this, I sure say you don once. Once. Huh? And that she sweet. Hey! She sweet. That means she go be supercharged. Okay, that girl na material. I hope no be gabardine or nylon. Spit dey comot for my mouth as I dey come. Me na. You know say you be my friend. Me and you don dey run things. Yeah, I give you. Move things together. Done things together. Just give me the girl sign out. You don sign me, my sign out. Yeah, sign out. Eh? Bad boy. Just give me the sign out. You wan go test wetin I say? No problem, no shake it, I'll give you. I don dey imagine the girl now sef. I'll give you. I just imagine, see the picture I dey see now. I know that she finally. I just know that she finally. I borrow. See the picture I dey see now. I just dey see the girl now, she don remove her bra. She don remove her. Yes. Hi. Hey, Christian, my man. Christian, my man. Ah, no go happy, eh? Happy now. Oh, nah, thank you for that last night favor, eh? You see that Efe of a girl, eh? Na small thing remain. She wan send me go my early grave. If no be say I get the extra battery. Hey, that girl, e wan finish my generation. She just dey go, dey go, different style, back center, forward, middle attacking. I don't know where she for let that thing. You know say you no wan look at you as, you know say you be big boy. She know, she know, she know. E show for floor you. As if na small, small na remain. I dey tell you. Hey, those small small girls, the thing wey they dey do these days, eh? Okay, me, at least na you prepare for me now. Christian, you never change. Say na every time wey something happen, you must collect. Calm down now. See, we no be one. Christian, the way you look me waka, I don't like. I just calm down. You know wetin go happen, eh? Come my house later tonight. Eh? I'll do you well. Christian, my man. Man, that girl, eh? How this beauty dey come up now? E dey try you. Hello, Don. Haba now. I was expecting your call. Okay, that same venue. And just give me 3 hours, make I arrange myself. And they don go to the supply. And one more thing. Keep better thing for me o. Okay, okay. See you soon. Mwah. Well done. This girl, this girl. Pick, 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 pick. Hello? Am I speaking to Efe? Okay, Efe. This is Contractor Alex. No, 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 no. You don't have to panic. No panic. Just mellow, mellow, mellow. See wetin make me call you. Wetin make me call you, eh? I be say whether, you know, I don't know how e go be with you. Make we hang up for Expana Hotel. I know. No, no be fight, no be fight. You know, no, me and you don pass today. I know I be contractor now. Contractors no dey fight. You know, our own na to just, you know, and I just ụmụ ihe hang out up. Just sit down, you know, so one out, chop ụmụ chicken gizzard, ụmụ ihe ndị a. Okay, I dey look at for evening time, maybe say like around 6. I don't know whether e go dey convenient with you. E dey okay by you, abi? It's alright, that one no be problem. 6, 6. Thank you. Hi. Thank you. Ha! Thunder go fire devil. God wey dey for heaven go fire devil with a lot of thunder, with a little bit lightning. I go suck this ngwongwo wey everybody dey go gwurola, make I go gwurola my own too. Wetin I go tell my wife? With my wife, stories dey enter from left, right and center. All this brain wey you see na a lot of stories na im full inside. I know wetin I go tell her. It's all right. Hey! Hey, Bisi! How? With all this suffering, they trekking. Even the son Kuma wey beat us, na only 500 na be our gain. Hey! Upon say we even sell all our market finish. We sell all the bread finish. 500 naira. But wait. You wan tell me say na 500 naira those girls dey gain? Use dey drive motor, dey put pink lipstick? Huh. You sure say something dey wey we no know? But see, there is more to that. Ah. There is more. They no go tell me say na kai Abasi o. They can't tell me 500 naira na they survive. Kai, they can't tell me. They can't tell me. Enoch, you're correct. You're very correct. You sure say they no dey do something at this business wey we no know? Think am o. That na the question, eh? That na the question. But wait o, soon we go find am. But wetin that thing fit be? Wetin e fit be? We go find am. Wetin e fit be? Ah ah, abongbebon ni. We go find out. Leave this way they had to take do am. Leave am, leave am. This, leave these things. Shebi you see me that time I dey come down from bus? Hey, I said when you dey sing, wetin happen? Hey, ah, that girl. I tell you now. You talk am o. I no tell you. You talk am. Ha! This girl want me. She want me, want me, want me, want me, want me o. Sete, I begin to speak in tongues. Na once I give you, na once, no be like that. See, I tell you, I tell you. If you give person something one, I touch. If you give the person the second time, a second mission, I no, I don tell you. See, my thing. You know say, if you just go play outside, with all this, oh my God, you know say person marry you for nonsense. My wife good o, my wife get shape. She dey use am well. Eh? That man go fit kill you. Me. You see that man wey I marry wey be like ball wey dey mistakenly pump. Ah. You no balance well. You no marry well. Na true. I dey, I drink. Seriously speaking, I drink. In fact, I drink everything wey. Hi! Babes, I love this business. Die! I dey feel am. Inside my body dey enter. Kai! Correct. Otuto dịrị Jesu na ndị ebebe. Otuto dịrị Jesu na ndị ebebe. Amen. Machi. Machi. That means say you come dey follow us dey pay this rent. This flat now, we go dey pay the rent together. Hey. Correct. Now wey you don dey get better better customers. Make una just tell me my share, I go drop am now now, sharply sharply. Hey. No shaking o. Hey. No be me again. Nwanne, onwe ihe mega, nothing mega, nothing do you. Ah! See my chain. Hello? Don, good evening. How now? Ah, Don, this one wey you call me at this time, e don late now. I no go fit come now. Time don go. Okay, I will see you tomorrow. I promise you. Anyhow when you want am, I go arrange am. Na efe dey yarn o. Okay, you know wetin you go just do? Just make sure say that bed dey gallant. You understand? If not, you go see us for ground. You know how the thing be na? No problem. You know say when two elephants dem fight, na grass dey suffer. That's if you understand my parable. Done, done. No problem. Okay, I will see you tomorrow, eh? Okay, good night. Yeah. Eh? Sit down. Eh? If this woman don call me at this hour, that means better rain wan fall o. Babe, na your time be this o. Eh? Egbukwala oge, maka oge adịghị. No time. Ha! There is no time. Oge adịghịkwa. You better follow your money. Follow that money. Go and make money. No time. This is the time you will make good money. I no wan buy bread. Oga Contla. Na me o, Eriza. I go vex for you o. Oga Contla, wetin happen? Comot for here! Let me dey chop bread. Oga Contla, wetin I do you kwanụ? Gịnị kwanụ ka m mere gị na? Oga Contla. I no wan see you. I no wan see you here again. Oga Contla, biko. But Oga Contla, my blood flesh, everything flesh. Ah. wife, you fit kill person o, eh? See, before I enter that room just now, this shirt dey tight me, now e don free. Oh, no kill me before my time o. Eh? My Don, you deserve the best now, eh? Really? See, make I tell you, eh? You know say you dey square me well. You dey arrange me well. You my pin master, my ATM machine. Eh? So, as e be say you dey arrange me well, e no go good make I no go and no return. I need to service you well for all the corners so that all your joints go strong kakaraka. I see, you dey work, no be lie. Abi? The service dey enter. Basic. I need to do my work. But Don, e get wetin I wan ask you. Wetin be that? You know say since things dey hard one kind, and every time I dey for road, sun dey beat me, rain go beat me, you know, e no good for my body. So I wan beg whether you fit just, you know, just arrange one small motor, make I just dey take dey front, dey show level, say I be your babe, na make I dey represent you. Eh? Car, just one small car. Eh, if you wan add cash, you fit add na. Now you come dey talk small small, eh? Baby, eh? No worry. By this time, no, this time too late. Before this time tomorrow, eh? Eh. I'll get you a car. Na lie. Na true. Don, I say na lie. I be talk na do. What I talk, I do. You go give me car. Me or more if you go get car. Anything for you, baby. Hey, with the kind thing wey dey give me. Oh God, you see why I love this man. Die. Don, you dey represent. I love you, die. Hey! I love you, die. See, mo no waste time here. Eh? Mo just go inside. Mo go do what. Abeg, abeg. Eh? You wan kill me? I dey complain say my belle don go inside. Make I recover for this one now. All again na part of exercise. I agree, but thing wey sweet, eh? Na small small dey dey chop am. Oh, Don, I no like this thing now. I no know you to be lazy man like this. I no lazy. Hey. Hey. Hey, Eliza, oh. My sister. Una know that my contractor, Oga Christian. The man just don leave me. I no know wetin I do am. I just dey think, think. Wetin I do this Oga Christian? I no fit think out anything. You sure say you no do am anything? I no do am anything, no. The bobo just dey avoid me. Dey avoid me. He no even wan use him this him two korokoro eye see me anywhere. Eh, wetin I go do now? Eh, Eliza. Eliza, the same experience wey you get, na the same thing wey I dey get. Ewo! Oga Alex, a whole Oga Alex, push me, Shakira T, out of his sight like small pikin. My sister begin dey pa. I say make I hold myself before something go happen. Hey. Wetin come dey happen now? Eh? Why they come dey avoid una like bad weather? Eh? See, abeg, make una cool your temper. Hmm? Una know say na Lagos be this. And man gat to wise. Hmm? Person wey dey go dey fear. And person wey still dey come still dey fear. Eye wey dey cry dey see road o. Una take am easy, una cool una sef. Eh? They go use their brain begin call una come back. When Oga Christian wan come back? That man na my uncle. Na my paymaster. Oh, na my uncle fine na. Eh, no now. Hey, that guy na serious paymaster. The guy dey pay wella die. Yes! Eh? Efe. Huh? I don't understand. How you come take know say oh na my uncle? Like, I don't understand. Abi, you don go clash my Oga Christian? Ah, ah, why una dey talk like this now? You know say I no fit fall your hand now. You know say as you dey like this, Oga Christian go dey shine for your hand. Eh. Head to toe. Eh. Head to toe. Ah, wait. How you think I go do that kind thing? I no be bad person. You no look me that kind eye. Eh. Uh-uh. I come dey think say you don dey crash our men. Oh, haba. Ah, wow. Me, I get my own now. Una know as the thing. Oh. Eh? Wilfred, come buy bread now. Ah, I say my bread don finish. You no dey hear? Your bread don finish. No be bread carry for here, say your bread don finish. What do you want now? I say my bread don finish. I no dey sell. Ah, ah, na by force to sell bread to you? Ah, ah. Why you go talk say you no dey sell? I be the craze. Eh? You take it. Yes, now. You dey craze. If the work no favour you, no leave the work, make go find another thing. You dey craze. No head no collect. Wait, fine, fine, fine. Come on, get up. Useless boy. Throw call them and chop me, chop kai kai, chop monkey. Waka. Get out now. be? My name na Chuks. My oga Uche contractor send me to her. To who? Efe. He say make I give you this motor. Eh? Make I be your driver. Eh? So you sabi how to drive well well. Eh? Make you give Efe this motor. Na me be Efe. Me. Eh? Hey, okay now. Hey, enter one chance. Eh? You see as this level say, Warri people dey enter one chance. You see, driver, you call very early tomorrow. You get some parole. You dey hear me so? Hey, if they don't get now. Stop, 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 stop. My dear, that Oga Uche, eh? Na man. The man sabi die. Wetin I tell you before? And the thing wey dey sweet me pass be say, na so him free. I tell you now, before I push you go that side now. You try. That man, who no know am for this place, say na cheerful giver. Even recently, he give me contract. Na God go bless that. My dear, you deserve more than that. God go bless am. No be small. Anyway, how your Nweke husband? Abeg, e dey house jare, no mind that one. You can imagine. Na now the man just dey carry dey disturb me anyhow. Say wetin? Na he wan do. Eba abi fufu? Na now I open. No mind am. Na now him sabi say you be. Nkechi, you don't want me to do. I will break your head. I will kill you. Tell her na today. You don tey wey nyash dey back. You don tey wey get center parting. I no know anything. When you see wan kill me, enough love, enough cash. Mind am. I send am. You no tell am say Asha. You know Asha now. Say don carry him small chicken. Dem no dey tell blind man say rain dey fall. I say na him body go tell. I no dey talk too much. Onye oshi come. Hello, Don. Good evening. I dey, I dey. I say make I thank you very much for the money and the car wey you buy for me. God go bless you for me. Eh? Ah, thank you. I like am o. No, ha, that one no be car o. That one na machine. Na land ship be that. Correct package. Thank you. Eh? Yes, yes, I don cash the check. I don collect the money. No worry, no worry. I go come show my appreciation. I go come. You know as e be now, eh? Make I no talk again. You know as e be. Okay, no wahala. I go see you tomorrow, eh? God bless you. I really appreciate. Ah, God bless you. Thank you, eh? Bye bye. Hey, Don, Don. This na the right time to help. I need to go prove to Pale and Male say Efe no just discharge for Warri for nothing. Ah ah, I dey represent now. I need to go back to home. Some people must hear me. They must see say I don arrive. Ah, God bless sister. I go square una 100K. Hmm? Eh? Make una join, arrange am to take pay house rent. Yeah, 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 yeah. Look at my shisho. Efe. Eh? Six one Efe. Ah, ah, my sister, you get better luck o. E no easy o. Use am well, now e dey hot. Na you dey reign o. Hey, take am. Thank you o. E get wetin I wan tell una. Hmm? I wan touch my own side. I wan see my own people. Warri? Make dem, yes, na Warri. Make dem enjoy these goody goodies wey surround me now. Make dem tap small blessing. Eh? That one no be bad idea at all. Eh? Ịma ife ị na-akọ, ịma ife time na-ekwu. Eh? Ịma ife a na-arụ. Nke a banyere very well, very, very, very well. Ịma na ị gago your village, just dey share. Na-ekesasị okpo. Dey give money everywhere. You understand me? You understand? Now make you show them say you from Lagos. And when you wan go? E be like say I go step tomorrow. Eh? Hey. Tomorrow Tomorrow, tomorrow. Efe. Echi, echi. Hey! No wahala. We dey your back. If you reach there, tell them say sisters of package, or is it mothers of package, don package you. Dem go know say I come Lagos and I go back go represent. You don package. Serious one. Just go do something. You know, make a study. Every time you and this your Igbo, Igbo, Igbo. Igbo, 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 na where we dey now? Ah, fi mí lẹ̀ jọ̀ọ́, farabalẹ̀. Ah, Igbo, you fẹ́ mmanụ. Make I enter this water dey drink for here. You know say supply water we dey take for here. Ah, dey turn my belle. Make I just, No wonder. You go dey very, very used to am very soon. You understand? Correct, babe. Okay. I dey come, eh? Hey, hey, hey. Eliza, Eliza. Nwa bụ ukwu. Ao! Ukwu nnu. Eliza. Eh? See ọmọ kékeré Efe. E dey here dey drink juice, dey do anyhow. Wetin come happen to my juice? E get dey dash us 100K to complete this house. E dey talk anyhow, dey speak Igbo, dey do gbagba tigba, gbagba tigba. Na good rock. Ah, ah. The girl carry good rock dey waka. She carry bad rock come from her house, then come get good rock for her house. I dey suspect say this girl come this house, tap your luck, tap my own, join am comot outside. No, no, only my rock. You get bad rock now. Na my good rock she carry. Eh, if I hear. If you hear wetin?